Hey guys, welcome to Education for You and welcome to another important class. Aji class tu ami discuss korim eta gurutwapurna sampratik samoyor ghotona jitu soli ase bortoman ahom aru mizoramor borderor majot himantor majot bibad soli ase aru ei bibador uporot ami alochona korim bibador korpra kenekoi start hoise guti hini kothay alochona kora hobo aru bahut important hoy apunar upcoming exams bilakor karone jehetu to current affairs or eta important topic hoy so video to apnalok sampurna rupe sabo apnalok kamot dibo upcoming exams ho. Okay so yate ki di ase je recently several ied mane hoise improvised explosive device okay blast were carried out inside kasar district of assam allegedly by miscreants from mizoram This blast signaled the re-emergence of long unresolved Assam-Mizoram border dispute. এতিয়া মানে recently কি হৈছে আমাৰ অসমৰ কাছাৰ ডিষ্ট্ৰিক্টত কাছাৰ জিলাত মানে বহুত কিছুমান মানে আপোনাৰ বোমা বাৰুদৰ বিস্ফোৰণ শুনিবলৈ পোৱা গৈছে ওকে ইম্প্ৰভাইজড এক্সপ্লোজিভ ডিভাইচৰ কি হৈছে ব্লাষ্ট হৈছে বাৰুদৰ বিস্ফোৰণ দেখি শুনিবলৈ পোৱা গৈছে আৰু এইটো মিজোৰামৰ পৰা মানে মিজোৰামৰ ফালৰ পৰা কৰা বুলি সন্দেহ কৰা হৈছে আৰু এই যিবিলাক ব্লাষ্ট হৈছে এই ব্লাষ্ট বিলাকে কি এইটো সিগনেল কৰিছে যে অসম আৰু মিজোৰামৰ মাজত যেটো বৰ্ডাৰ হিমান্তৰ মাজৰ যেটো বিবাদ অতি পূৰ্বৰ পৰা চলি আহিছিলে সেই বিবাদটোৰ যেন পুনৰাবৃত্তি ঘটিছে ইয়াকে সোঁৱৰাই দিয়া যেন ইয়া সিগনেল এটা দিছে অকে এতিয়া The boundary issue between Assam and Mizoram has existed since the formation of Mizoram. Mizoram jetia form hoisile jetiar pray form hoisile prothom union territory hisape kendra hakito onchol hisape 1972 Mizoramok bonua hoisile pisoloi stator mane morjada dia hoisile 1987 so tar agot amar ahomore part asile Mizoramo so jetia porai mane Mizoram as union territory mane 1972 start hoisile আর তাই তেতিয়ার পৰাই এই বাউন্ডারি ইস্যু হৈ আছিল অসম আৰু মিজোৰামৰ মাজত ইন ইণ্ডিয়া ইন্টাৰ ষ্টেট ডিস্পিউটস আৰ মাল্টি ফেচেটেড বিসাইডস ডিস্পিউটেড অভাৰ বাউন্ডারিজ দিয়ার আৰ ডিস্পিউটস অভাৰ শেয়ারিং অফ ওয়াটার রিভার্স এণ্ড মাইগ্ৰেশন অলসো ইম্পেক্টস দা ফেডারেল পলিটি অফ ইণ্ডিয়া ভাৰতবৰ্ষত যিটো এই আন্তঃৰাজ্যৰ যিটো সীমান্তৰ বিবাদ হয় সেই বিবাদটো কেৱল বাউণ্ডৰী লৈ নহয় মানে সীমান্তক লৈ বিবাদ নহয় বিভিন্ন ধৰণৰ ক্ষেত্ৰত হ'ব পাৰে বিবাদ যেনে ৱাটাৰলৈকে মানে পানীৰ ক্ষেত্ৰত নদীৰ পানীৰ যিটো শ্বেয়াৰিং হয় সেই শ্বেয়াৰিঙৰ ক্ষেত্ৰতো বিবাদ হয় বা মাইগ্ৰেশ্যন এখন ষ্টেটৰ পৰা আন এখন ষ্টেটলৈ বহুত বেছি মাইগ্ৰেশ্যন হ'লে তাতো বহুত বেছি ডিছপিউট হয় মানে বিবাদৰ সৃষ্টি হয় ত' এইটো এটা কমন হয় ভাৰতবৰ্ষত ডিউৰিং কলোনিয়েল টাইমছ মানে ব্ৰিটিছৰ সময়ত মিজোৰামক কি নামেৰে জনা গৈছিলে ৱাজ নোন এজ লুচাই হিলছ হিচাপে নামেৰে জনা গৈছিল আৰু এই লুচাই হিলছ অসমৰ এখন ডিষ্ট্ৰিক্ট আছিলে জিলা আছিলে যিহেতু মিজোৰাম আগতে অসমৰে পাৰ্ট আছিল তাৰপিছত ষ্টেট মানে ষ্টেটহুড 1987 পালে আৰু বাই দ্য ষ্টেট অফ মিজোৰাম এক্ট 1986 বনোৱা আছিল তেতিয়া মিজোৰাম এখন সম্পূৰ্ণাংগ ৰাজ্য হিচাপে স্বীকৃতি প্ৰদান কৰা হৈছে আসাম বিকেম আ কনষ্টিটুয়েণ্ট ষ্টেট অফ ইণ্ডিয়া ইন 1950 অসমত অসম এখন ষ্টেট হিচাপে 1950 মৰ্যাদা লাভ কৰিছিলে এণ্ড লষ্ট মাচ অফ ইটছ টেৰিটৰি টু নিউ ষ্টেটছ ডেট এমাৰ্জ ফ্ৰম উইডিন ইটছ বৰ্ডাৰ্ছ বিটুইন দ্য আৰ্লি 1960s এণ্ড 1970s আৰু 1950 যেতিয়া অসমে মৰ্যাদা পাইছিলে তেতিয়া অসমখন বহুত ডাঙৰ আছিল ঠিক আছে কিন্তু 60s আৰু 70s সময়ত অসমৰ পৰা পাৰ্টবিলাক মানে সেপারেট কৰি কৰি নতুন নতুন ষ্টেটছ বিলাক বনোৱা হৈছিল আৰু তেতিয়াই অসমে নিজৰ টেৰিটৰীৰ পৰা বাউণ্ডৰীৰ পৰা ভৌগোলিক পৰিসীমাৰ পৰা বহুতখিনি পৰিসীমা এই ষ্টেটবিলাকক দিবলগীয়া হৈছিল আৰু দ্য বাউণ্ডৰী ইছ্যু বিটুইন প্ৰেজেণ্ট ডে আসাম এণ্ড মিজোৰাম ডেটছ বেক টু দ্য কলোনিয়েল এৰা ৱেন ইনাৰ লাইনছ ৱেৰ ডেমাক্ৰেটেড একৰ্ডিং টু দ্য এডমিনিষ্ট্ৰেটিভ নিডছ অফ ব্ৰিটিছ ৰাজ চ' এই যিটো অসম আৰু মিজোৰামৰ যিটো বৰ্ডাৰৰ যিটো ডিছপিউট বা বিবাদ যিটো হয় এইটো তেতিয়াই হৈছিল যেতিয়া ব্ৰিটিছৰ সময়ত এই ইনাৰ লাইন কি কৰিছিলে বনোৱা হৈছিলে কলোনিয়েল সময় এৰা যিটো আছে ব্ৰিটিছৰ দিনত আৰু যিটো সেই সময়তেই এই বাউণ্ডৰী ইছ্যুটো কি হৈছিলে ষ্টাৰ্ট হৈছিলে অ'কে দ্য আসাম মিজোৰাম ডিছপিউট ষ্টেমছ ফ্ৰম
from two notifications passed under British era. British or dinner, Duta notification passed Hussil, Aru Tetia Pra E Ohamar Mizoram or Mazore Bibador, Swiss Hussil. Hey, notification get a vessel, first notification of 1875. Utoro Hotro at a notification as a he to say, differentiated Lusai Hills from the plains of Kasar. Kasar or Jikini plain area, Setapra Lusai Hills of Kikorizilla, British Hokola, separate Korizilla. So Tetia at the first. Dispute start hoisile tar pisot 1993 boundary line jetia kora hoisile lusha hills aru monipur or mazot tetiar parao ahom aru moni mizoramor mazor bibador srishti hoisile mizoram believes that the boundary should be demarcated on the basis of the 1875 notification 1877 sanar notification onuhore boundary line to banabo lagisil boli mizoramor which is derived from the Bengal Eastern Frontier Regulation Act 1873 Bengal Eastern Frontier Regulation Act BEFR tatay likha asil aro iar mote mane mizoram e believe korisil je boundary to ki koribo lagise enake bonabo lagisil boli biswas kore aro mizo leaders bilake ki asile 1922 ki mizo leaders are against the demarcation notified in 1922 aru eta notification ulaisile so taru against the mizo leaders bilak asil teolukor mote mizo society was not consulted is a boundary bilak bonabor karane mizo society consult kara hua nasil boli teoluke kobo bisare on the other hand assam government follows the 1933 demarcation So 1933 jitu border jitu bonwa hoisile hei tu amar ahomar government e follow kore kintu teoluke bisare je jitu 1873 hei tu follow koribo lage bole teoluke kobo bisare as a result jar false rupe both states continue to have a differing perception of the border and that is the point of conflict aru jar false rupe jetu eta mane common teolukor ki nasile common act eta follow no follow koribo nibisare duita pokkhoy ar hei karone duita pokkhor je manuhor major eta different perception ase teolukor eta different district hongi ase border ok loi pelai ar hei tu e hoise point of conflict or bibador main point hei tu e There is a 164.6 km interstate border that separates Assam and Mizoram with the three Assam districts of Kasar, Hailakandi and Karimganj, sharing a border with Kolasib, Mamit and Aizawl districts of Mizoram. Itia amar Assam aru Mizoramor major jitu interstate border hetu kiman dighol hoy 164.6 km hoy important hoy ahibo pari porikha aru itinikhon amar districtor hoite Assamor boundary share kore Kasar Hailakandi aru Karimganj aru Mizoramor tinikhon district ase Kolasib Mamit Aizawl ei tinikhon districtor hoite boundary share kara hoy further pisoloi the boundary between Mizoram and Assam follows naturally occurring barriers পিছলৈ কি হৈছিল যিটো আমাৰ নেচাৰেল বেৰিয়াৰ সৃষ্টি হৈছে যেনে হিল হওক ভেলিজ ৰিভাৰ্স ফৰেষ্ট এইবিলাকে মানে কি কৰিছে বাউণ্ডৰিটো সৃষ্টি কৰাটো সেইটো লোকে আসাম আৰু মিজোৰাম দুয়োটাই ফলো কৰে বোথ চাইডছ অফ এট্ৰিবিউটেড বৰ্ডাৰ টু পাৰ্চেপচনেল ডিফাৰেন্সেছ অভাৰ এন ইমাজিনাৰী লাইন চ' পাৰ্চেপচনেল ডিফাৰেন্সেছ যিটো ইমাজিনাৰী লাইন এটা মানে বনোৱা মানে ক্ৰিয়েট কৰা হৈছিলে তাৰ সলনি এই নেচাৰেল যিটো বেৰিয়াৰ সেইটোৱে ফলো কৰি আহিছে In the Northeast complex boundary equations, clashes between Assam and Mizoram residents are less frequent than they are between other neighboring states of Assam, with Nagaland. So, resident bilakor majot himan besi kono dhoronor complexes nai ba clashes nai baki jibilak state or residentor hoite ase. But ei boundary thoka jekini manu ase teo ei duta pokkhor majore clash tu pray Assam aru Mizoramor majot dekhiboloi poa jay. According to officials, miscreants from Mizoram side have so far encroached 6.5 km within the territory of Assam. Aro Assamor pora 6.5 km Assamor mati teoluke odhikar kora boli encroach kora boli officer mane official data prokash paise. Aro tare usor bihimantoborti jibila gao ase he gaimmo ancholor manu he residente koise je teoli teoluk mane jikhini manu ase he riang community r manu hoy গুটগুটি বুলি এখন ভিলেজ আছে অসমৰ হয় আৰু তেওঁলোকে কৈছে যে দে আৰ পাছিং স্লিপলেছ নাইটছ ডিউ টু দ্য কনষ্টেণ্ট থ্ৰিট এণ্ড এনক্ৰোচমেণ্টছ অফ আছাম লেণ্ড বাই নেইবাৰ্ছ চ' লেণ্ডবিলাক নেইবাৰ্ছে এনক্ৰোচ কৰি আছে অধিকাৰ কৰি থকাৰ কাৰণে তেওঁলোকে স্লিপলেছ নাইটছ মানে গুজাৰ মানে
অতিবাহিত কৰিবলগীয়া হৈছে আৰু যাৰ ফলস্বৰূপে তেওঁলোকে বহুত বেছি কষ্ট পাই আছে আৰু আশা কৰিছে যাতে চৰকাৰে দুই পক্ষৰ মাজত চৰকাৰে লগ হৈ অতি সোনকালে এই বিবাদৰ এটা নিষ্পত্তি কৰে আৰু মানুহখিনিক যি শান্তি সেই শান্তি ঘূৰাই আনে। চ' এই আসাম মিজোৰামৰ মাজত ডিছপিউট যিটো বৰ্তমানৰ এইটো ঘটনা পৰিস্থিতি চলি আছে, পিছলৈ কি হয় আপোনালোক জনাই থাকিম আমাৰ ক্লাছবিলাকৰ জৰিয়তে। এতিয়া ইম্পৰ্টেণ্ট এটা দুটামান কথা আপোনালোকে জানিবলৈ, মিজোৰামৰ চি এমৰ কথা আহিব পাৰে, তেওঁৰ নাম হৈছে জৰাম থাংগা আৰু গভৰ্ণৰ হৈছে ডক্টৰ কম্ভমপট্টি হৰিবাবু বৰ্তমানৰ, ঠিক আছে, কম্ভমপট্টি হৰিবাবু এণ্ড জৰাম থাংগা চি এম হয়। আৰু কেতিয়া ষ্টেট হৈছিলে 1987, চ' এইবিলাক ইম্পৰ্টেণ্ট হয়। 1972 আপোনাৰ কেন্দ্ৰীয় শাসিত মানে ইউনিয়ন টেৰিটৰী হৈছিলে। চ' দিজ আৰ চাম স্মল স্মল থিংছ যিবিলাক আপোনালোকৰ কাৰেণ্ট এফেয়াৰ্ছৰ ছেকশ্যনত ইম্পৰ্টেণ্ট হ'ব পাৰে। চ' ভিডিঅ'টো চাই যদি ভাল পাইছে তেতিয়াহ'লে লাইক কৰিব, কমেণ্ট কৰিব, শ্বেয়াৰ কৰিব, ছাবস্ক্ৰাইব কৰিবলৈ নাপাহৰিব আমাৰ চেনেল এডুকেশ্যন ফৰ ইউ। থেংক ইউ। Thank you.